Sông nơ yă. Nyob zoo na yom hnub no ces peb muab peb cov ntsej muag tas peb yuav pais teb na. Tsis pab lawm. Nkawd cov ces nkawd ua siab tsaws pais cia. Yog los meem los peb. Yog los lawm pab tsis los. Tshoob nab thuab yom. Peb nab thuab los. Yog tuaj pem xyaum tsheb no na yom. Pem xyaum tsheb los. Saib plas no saud yawg twb nce nto plaws ncaj qha, yawg keej kawg nkaus li. Yawg twb caij los txog ntua yawg lub tsev rau. Caij puas laib yawg? Qhov koj yog tsis laib no kuv mam los caij laib. Kuv tsav los ciaj pem qhov rooj pem. Yawg twb caij los txog ntua yawg tsev. Txhob lees. Yawg zoo cas yawg, koj los nrad los puas txaus ntshai hab? Koj los nrad los puas txaus ntshai hab? Tsis ntshai los? Zoo cov phooj ywg sawv daws yom, hnub no ces kuj yuav npaj rov qab pais tim teb dua ne, pais ua teb tsuag tsuag pais cog nplej tas ces los nyob los mam rov qab los na yom. Es ua teb tas los ntshe yuav tshuav tej teb nyom thiab tsis tau ua li thiab yom. Ntshe yuav pais ua teb nyom thiab ua teb nplej lawm na yom. Es hnub no peb rov qab sawv kev tab tom npaj npaj tau no peb yuav mus puag tim teb na yom. Nej ho caum kuv tub roob peb pais tim teb ua ke na. Txiv ntxawm nkawd ua ntej nrad no yom. Ib tug noog ya los tsuas kiag ntawd ntawd diab kom looj ya plho rov qab thiab. Xa lawv tuaj pais nram nrad ntej yom, tshiab tshiab ntej ces xav coj Faj tso nram dos, tso nram dos los Faj kiv kiv thiab. Tsam ib chim dos hauv los muab tsheb tshuav cas thiab ces tej xa lawv pais ua ntej tag kis mam li ev noob nplej thiab mam li mus lawv qab yom. Ces lawv ho ua teb tas ces ev noob nplej mus ces nkawd mam los tos xwb yom. Tam sim no ces peb twb tuaj txog rau nram hav pos txiv ntxhais no ne cov phooj ywg sawv daws. Xa kuv me lawv tuaj txog nram no yom. Kuv pais tsev tag kis kuv mam li thauj noob nplej tuaj yom. Kuv me lawv pais ntej. seb yuav muab cia rau cia thiab yom, cov no tsis tso siab thiab. Twb khwv khwv thiab tshaw kawg nkaus li yom, ces xav muab nws tso rau tso dig. Kuv lub mas. Nws tsis muaj nyiaj voos li os. Ua, mej, 50 phav no puas koob nkawd noj. Tab tom tu tu nra, tu nra no pais. Sim ua ntej tso txiv Teeg, tsam ib chim nws tsawg tsawg a. Vas ua ntej tso. Thauj cov nra na yom. Laj kawg li cas. Yog tias ev nra txhob ntau ntau no mas tsis luaj twg, nra ntau mas sab kawg li tiag. Tag kis kawg thauj. Kuj hais ko. Yog tsis yog ntawd los neb kuj lam ntxeem tsaws ib lub tod, tag kis peb tuaj neb thiaj tau caij puag tod los. Neb thauj pas cia puag tod. Tag kis los tsis tib co tua tua aw. Ntawd nej mas pab, tag kis mas thauj noob nplej tuaj nej los tos. Tag kis yav tsaus ntuj ntawd. Peb teb yom, tag kis mam li thauj noob nplej thiab tej ntawd tuaj yom, ces kuv txiv thiab txiv ntxawm nkawd mam li los tos na. Lawv kuj pais teb lawm na yom, xa ntawm txog ntawm ntug naj pw ntawm no xwb os. Tsheb los kuj khuv xim tsheb thiab yom, yog coj tuaj cia no los ntshai tub sab thiab, kom lawv xa yus tuaj los tsis muaj tsheb thauj lawv tuaj li thiab na yom. Yog muaj tsheb thiab tseem thauj tau lawv tuaj no ces thauj lawv tuaj ib ce lawv caij mus tab sis mas thauj tsis tau lawv tuaj li thiab ces rov qab tau xa tsheb pais pem tsev, tag kis yus mam tuaj ces yus yog tus hluas ces yus ho laib khiav kev tas li li no thiab, kuj zoo thiab kuj tsis zoo thiab na yom, laib khiav kev tas li xwb. Lawv ces lawv pais pem teb ne yom. Es kuv yuav rov qab los mus pem tsev os cov phooj ywg sawv daws, nej caum kuv rov qab pem tsev ne yom. Txog lawv tej teb no ces lawv ua du lug yom, ua du lug kho kho siab kawg nkaus li na yom. Kab noog quaj quaj zaws piv, cov noog piv uas cov noog nplim ib yam li lawv hais na yom. Ces quaj yam hla teb lub caij no lub caij uas thaum ntawd peb cov nyuam Hmoob Nyias cuab nyias fiab pob tawb nplis coj mus cuab nplis lawm na yom. No peb hu tias cuab piv no na yom. Ces piv los los hla teb thiab tej qhov tej kab sab tej txog kab uas piv los nyias nyias cuab mas, piv nyias nyias los hla mas yus cuab mas maj maj kawg nkaus li na. Rau sab puag tim no kuj yog tias los nag puag tim qab ntug puag tim no na yom, tim sab Naj Poos tim no na yom. Sab tim no ces ntshe tshav twb tsis kub li os, lub ntuj tsaus nti tsaus ntais xwb ne cov phooj ywg sawv daws. Nram toj nram chaw qis no mas tshav kub kub kawg nkaus li ne. Tam sim no leej twg yog tias tseem ua teb mas ntshe hwm daj hwm dub tawm tas li. Ntshai cov hwm kiag yam li txiv teeg peb ua sab tim tim tseem qis dua qhov no, tseem tshav kub dua qhov no ne yom. Qhov no tshav kub los tseem qhais zog, sab tim peb ua tim mas ua yuav tshav kub thiab tuaj cov cua mas kub lug xwb os. Qhov no yog tias tshav kub kawg no los tseem tuaj cov cua txias txias ne yom, yam nws tog roob siab zog lawm yom. Vim qhov txiv teeg peb ua teb tid mas tshav kub tiag tiag li na. Zos nyob puag saum no cov phooj ywg, kuv yuav mus kiag rau txoj kev dawb dawb ntawm no lawm puag pem tsev ne yom. Rau tias deb kawg nkaus li thiab. Mus mus los los mus mus los los tas li xwb yom. Txoj kev no ces laib tag tas li xwb. Tshav kub kub kawg nkaus li na. Zaj ces no yog 1 moos los yog, ces no ces 1 moos npaim 35 lawm na. Tshav kub heev li os. Peb pais tsev ua ke na yom. Hnub no ces lawv yim lub tsev teb puag tim no kuj yog tias tuaj ua teb thiab os. Tshav kub kub heev na. Peb pais ua ke na yom. Tshav twb kub kub kawg nkaus li no los lawv tseem tuaj pais ua teb tim no na yom cov phooj ywg sawv daws. Peb ces lub neej ua teb ces tshav twb kub kub los tseem laib pais ua teb li no tiag. Nrog kiag lawv niam pais tham lub luag ntxaws txhi no tuaj mus pub nram luag nroj xwb yom. Tim no ces kuj yog uas ib tug nkauj thiab nws niam nkawd ne yom. Tus lawv qab pem zog pem pem ces yog tus hluas nkauj ne yom. Ib tug nyuam ntxhais hluas nkauj nrog rau ib tug niam tais nkawd tab tom pais ua. Yog li tim no ces kuj nyob txog lub zos Roob Nyuj xwb ne yom. Kuj ua teb tim no tshav kub kub kawg nkaus li. Los txog qhov no ces tseem los yees me ntsis duab rau peb tau saib na yom, yuav nce qhov no saud na. Rau sij hawm uas tsaus ntuj no yom, cov nroj kuv yuav muab coj kaw pw na, tab sis kuv muab yees rau peb saib. Kuv kawg nkaus li na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Nws lam qhuv qhuv no xwb yom, tab sis nws kuj seej seej thiab. Koj kov nws yeej tau thiab yom. No ces yog cov nyuam nroj uas thaum yawg Kub Ntxhais peb mus puag pem uas Tiaj Nqeeb, peb tau ntes los ne. Zaum no ces loj loj kawg nkaus lawm, ko taw liab ploog lawm xwb. Tab sis twb yog tias muaj hmo qaib thiab muaj yoov qaib kawg nkaus li yom, ces muab nws tom tom taub hau ces taub hau ua cos zoo nkauj yom. Yog tias nws pheej qus qus thiab ces thiab yus kuj tsis paub nrhiav tshuaj dab tsi rau kom nws yoov txhob tom tom nws thiab yom. Ces nws thiaj tseem tau ua pob kawg nkaus li, txawj txawj quaj kawg nkaus li na. Yam li yog yus pub has rau los nws txawj noj si os. Los rau cov khoom kuv yuav pub nws ces yog cov has no na. Kuv pub nws, txawj noj. Koj cev no los nws txawj noj. Txawj noj ntawm yus sab tes ua si na. Cov nyuam nraj no mas nws haus dej loj kawg nkaus li os. Yog koj cev sab tes no rau nws ces nws noj zoo na. Ib tug noj tas ib tug noj yom. Cia lwm hnub loj seb tsawg tus loj na. Tus kom loj peb tau saib na. Los zam. Li kiag dej rau xwb ces ya ntxiag los txauj dej mus no xwb. Nyuam nraj no mas haus dej loj tiag. Ib hnub no ces koj hliv txog tsib rau zaus lwm dej rau thiaj dhau hnub na. Haus dej loj tiag tiag li. Ces muab los pub hmo ntuj no rau lawv noj tas ces muab los nqa coj pem kaw cia. Tag kis mas rov qab qhib los dua xwb. Yuav pais teb ntsug no ces koj pais teb ib ntsug los rov qab los txog ces cov nyuam nraj no nws loj zog loj zog loj zog li ntawm qhov muag yus pom li na. Ob hnub ib tseem me me xwb, zaum no twb loj loj li no. Thaum twg nws thiaj plis plaub thiaj muaj tus poj tus laus, thaum tus poj tus laus mas zoo nkauj heev na. Tam sim no ces tab tom yuav tuaj ib zaug. Ib tug pem no tab tom noj noj qhauv. Peb los sib ntsib no ne yom cov phooj ywg sawv daws ne. Tag kis hnub tshiab yuav mus dab tsi los kuv mam li coj coj peb mus ua ke. Vam thiab cia siab tias nej tseem caum caum kuv mus rau yav tom ntej na yom. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, kwv tij neej tsa sawv daws, nej lub sij hawm uas nej caum caum kuv thiab txhawb nqa kuv yom. Ntawm no kuv yog Tub Roos ces tsuas hais ib lo lus ua tsaug rau nej xwb os. Nws coj peb los saib kuv cov nyuam nraj li no ne. Leej twg ho nyiam thiab no los lwm hnub loj ces leej twg nyiam no los mam li sib pas tau saib yom. No ces yog kuv cov nyuam nraj ne, plaub tug xwb os. Tam sim no tsis tau paub tias yog poj yog laus li ne. Poj ces tsuas xoom xais hais tias yuav yog tus me me aiv ntawm no yom. Tsaus ntuj thiab no thiab yuav ntsoos. Xob xob plaub li, sib ntsib no ne. Phooj ywg sawv daws ne, tsaug ntau ntau ne.